أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. لا إله إلا الله فاستجب لنا. لا إله إلا الله حتى تخرج روحنا. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. وما محمد وما كان محمد وآمنوا بما نزل على محمد. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا ربي. أعوذ, n be tangoo ɲiniŋ na, بالله, Ala Taala la, من الشيطان, ka bo Seetaani dabari jaxoo muumee bee ma, الرجيم, meŋ keta kurura buŋ feŋ ti Ala la neema dinkiraa bee to, a keta bayi feŋ ti ka bo arijanna niŋ santo. بسم الله. قال اركبوا فيها بسم الله مجراها. الرحمن. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن. الرحيم. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الرحمن. Rahman finkoŋo sooroo bi jaŋ de. A sama kanoo sooro 55 ti. مكية, a jiita kiilaa ma Makka le. إلا ويسأله من في السماوات والأرض, wo aayoo, wo maŋ jii Makka. Ali aaya, wo aayoo, فمدنية, wo Madina aayoo le ti. Makka sooroo doo, aayoo doo si tara jee a jiita Madina le. Madina sooroo la aayoo doo bi jee a tara wo jiita Makka le. وهي, a be sooroo ɲiŋ muumee kafu ɲoo ma, ست أو ثمان, wo saba, aaya 78, fo aaya 76. آية, kabiriŋ aaya la. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن. Neemalaa Mansoo. تسمى عروس القرآن. Ɲiŋ sooroo i ye ate tolaa ko Alkuraanoo la maaɲoo. لما, feŋ saabu, ورد, meŋ naata, kiilaa la hadiisoo la, kiilaa, لكل شيء عروس, feŋ wo feŋ a ye maaɲoo soto le. وعروس القرآن, Alkuraanoo la maaɲoo fanaŋ سورة الرحمن, wo le mu Rahman sooroo ti. A parendita baake, a ɲarandita. Muŋ saabu la, فبأي آلاء ربكما تكذبان, wo seyinkaŋ seyinkaŋ jee baake. Haa. الرحمن, neemalaa Mansoo, i ye a loŋ, الرحمن اسم من أسماء الله. Ala Taala too doo le mu Rahman ti. Allahu mu a too doo le ti, Rahmanu mu a too doo le ti, Rahimu mu a too doo. الرحمن, wo le mu صاحب الرحمة العامة. Ate le mu duniyaa neema lookuuriŋ ti, wo duniyaa neema lookuuriŋ, misilime kaafiri bee le ka a soto. Walla الرحمن, ate le mu duniyaa neema lankeemariŋ tiyo ti, duniyaa neemoo be kene baa le to, i maŋ a je bee be a ɲiniŋ na, naafuloo niŋ mansayaa niŋ ɲaatotaa. Moo buka balaŋ duniyaa be ɲiniŋ na, kaafiri misilime bee le ka a ɲiniŋ. الرحمن, neemalaa Mansoo, meŋ ŋa a loŋ ko duniyaa neema lankeemariŋ maariyo mu ate le ti, aniŋ duniyaa neema lookuuriŋ maariyo mu ate le ti, kaafiri misilime bee ka a soto. علم القرآن, wo le ye moo londindi Alkuraanoo la meŋ diyaata a ye. Alkuraanoo mu ate Ala le taa ti. Ate le ka Alkuraanoo londoo dii moo la meŋ diyaata a ye. خلق الإنسان, a ye hadamadiŋo dadaa. علمه البيان, a ye a londindi lankenemandiroo la puru ka kuma. والشمس, a ye tiloo fanaŋ dadaa. والقمر, aniŋ karoo, بحسبان, ɲiŋ fuloo bee bori la kontoo la. Tiloo kontoo le be a bulu, niŋ wo kontoo siita, a ye loo, suutoo fanaŋ ŋa bori, niŋ suutoo fanaŋ ɲanta diboo dundi la kontoo meŋ na, wo eeri kontoo, niŋ wo siita doroŋ, a ye loo. Ɲiŋ bee be dendiŋ kontoolu la. والنجم, a ye falinfeŋolu dadaa, minnu ye a loŋ ko i ka woyo le. A ko ɲiŋ najimu jaŋ maŋ ke looloo ti, i ye a loŋ m bota suuratu Najimi kono saayiŋ teŋ. I ka a fo le jinaasuŋ taamoo, a be safee ɲaa kiliŋ, siira ɲaa kiliŋ, fasari fula. Najimu meŋ bota a kono suuratu Najimi kono saayiŋ, wo mu looloo le ti. Ɲiŋ najimu meŋ be Arrahman kono jaŋ, ɲiŋ maŋ ke looloo ti. ما لا ساق له من النبات. Falinfeŋo meŋ ŋa a loŋ ko a buka loo, a buka keleŋo soto. I ye a loŋ ɲoo ka kuraŋo le soto fo a ka jaŋayaa, kaaboo, basoo, suunoo, a bee ka kuraŋo le soto. A ka keleŋ kuloolu soto le. Senefeŋ meŋ, falinfeŋ meŋ keleŋ kulu te a la, a ka woyo bankoo kaŋ, i ka a fo le najimu. Komi i ko bambaroolu be ɲaamiŋ aniŋ saroolu. I ye a loŋ wolu ka feenee feenee la le, bari i buka wuli santo. والشجر, aniŋ yiroo meŋ ka wuli ka loo, meŋ ye keleŋ kuloo soto, ما له ساق. Yiroo meŋ ŋa a loŋ ko a ye keleŋ kuloo soto, a ka wuli ka loo, yiri juwolu, aniŋ ɲoo juwolu, niŋ feŋ to, meŋ ka wuli santo. يسجدان, ɲiŋ feŋ fuloo bee ka tara sujudi la Ala le ye. Meŋ ka woyo, a la wo woyo a ka tara sali kaŋ Ala le ye. Meŋ be looriŋ fanaŋ, i maŋ a je dubeŋ ka tara tili jiyo la. Dubeŋ ka tourner, tourner, fo a ye tiliŋ tiliboo la. Yiroo la wo dubeŋo la wo tourner, tourner, a ka tara sali kaŋ Ala le ye. والسماء, saŋo fanaŋ, رفعها, a ye a wulindi santo ka a londi baruma ti a la. ووضع الميزان, a ye miijaanoo fanaŋ landi, sumandirilaŋo. ألا تطغوا, ko ali kana dana tambi, في الميزان, sumandiroo to. وأقيموا الوزن, ali si sumandiraŋo londi, بالقسط, tiliŋ la, wo le mu peeseroo, niŋ ali be a ke la. Commerçant, i la balansoo koroosi, i la basikiloo koroosi, i kana nakaroo ke jee. Niŋ moo maŋ a loŋ, bari Ala ye a loŋ ne de. ولا تخسروا, ali kana moolu naasindi, الميزان, sumandirilaa. A daa siyaata peesaraalu kono. Haa, sanjaanoo ɲiŋ, niŋ ite be tiyoo saŋ na moolu bulu, wo buka manke. Niŋ i be ɲoo saŋ na moolu bulu, wo buka manke. Niŋ i be maaloo saŋ na moolu bulu, tubaaɲoo, wo buka manke. Bari niŋ samaa taata, koleyaa dunta silaŋ, baluwo banta moolu bulu. Moolu niŋ kodoo naata ko i be naa baluwo saŋ na itelu bulu, wo si naa, wo si manke. Ala Taalaa ko le ko, ويل للمطففين. Yankankata koleyaa be naasendiraalu ye. Naasendiraalu mu jumaalu ti? الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون. Niŋ itelu le be a sumaŋ kaŋ ka a bii moolu kuŋ, wo ka timma le, i ka wo timmandi le. وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. Niŋ baluwo banta ite bulu, ite taata a ɲini itelu bulu, wo ka naasi le. Aduŋ niŋ i ye a korosi, wo futa jamaa booɲaa le. Sanjaanoo ɲiŋ tiya kiloo niŋ sannaa niŋ ɲoo sannaa niŋ tubaaɲi sannaa, niŋ i naata sumandiri la. Jamaa niŋ too faŋo tuta koto, meŋ maŋ kiloo sii, a maŋ libaroo sii, i ka a fo i naata taa. Senelaa kontoo diyaata de. Senelaa naata ɲoo naata, fo a naata tiyoo naata, fo a naata maaloo naata, fo a naata tubaaɲoo naata. Niŋ a ye a peesi domandiŋ meŋ to a ka keesoo la ka a kafu i taa ma. Bari commerçant jawuyaata de, juloo jawuyaata de. Niŋ ite naata samaa kono, konkoo be ite la, a be a sumaŋ na le net. Hani bulu ɲafoo a te a fayi la a kaŋ. Haa. ولا تخسروا, atelu waafuuraalu, ali kana moolu naasindi, الميزان, peesarilaa. والأرض, bankoo, وضعها, Ala ye a landi, ka a sabatindi, للأنام, daafeŋolu le, jinnoolu niŋ hadamadiŋolu bee be taama la a kaŋ, moolu be kuwo bee ke la a kaŋ. فيها فاكهة, yiridiŋolu be bankoo kaŋ, والنخل, aniŋ tamareelu. ذات الأكمام, mennu keta fata dunkeelu ti. والحب, aniŋ feŋ kesoolu, ذو العصف, mennu ye a loŋ ko i keta fita dunkeelu ti. I ye a loŋ doolu bi jee wolu ye fitoolu le soto. Haa. التبن. والريحان, aniŋ rayhaanoo, seera feŋ diimaa le mu wo ti. I ye a loŋ yiroo doolu be keeriŋ i be seera la. I ka wo yiri sifalu le dadaa karabaaniŋ jiyoolu ti, ka doolu dadaa tuloolu ti. فبأي آلاء ربكما. Jinne niŋ hadamadiŋ, ali fuloo Maariyo la neema jumaa le mu, تكذبان, ali be meŋ faniŋyandi la? Ala ye ɲininkaaroo ke, bari a maŋ a faŋ jaabi de. I ka a fo le استفهام تقرير، في حد التقرير. I be moolu ɲininkaa la, bari i be i ɲininkaa kaŋ kuu meŋ be keriŋ. Saayiŋ, etaasoo be looriŋ, ite le ye a loo, moolu ko, moo ye i soosoo. I ko moolu ye ko, a fo le nte le maŋ ɲiŋ etaasoo loo baŋ? Kumoo kotoo mu muŋ ne ti, nte le ye ɲiŋ loo. لما, feŋo saabu, روي للحاكم, Hakim ye meŋ filandi, عن جابر, ka mura Jabir, قال, a ko, قرأ علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم سورة الرحمن. A ko Jabiru ko سورة الرحمن ɲiŋ Ala la kiilaa ye a karaŋ ntelu ye. حتى ختمها, fo a ye a timmandi. ثم قال, a naata a fo n ye ko, ما لي, muŋ ne be nte Muhammadu ye, أراكم, ŋa ali je, سكوتا, ali be deeriŋ. للجن, jinnoolu ye. كانوا, jinnoolu keta, أحسن, jinnoolu le ɲiiɲaata, منكم, ate hadamadiŋo ti, ردا, murundiroo la. A ye ɲiŋ suuroo karaŋ fo a ye bandi, moolu be deeriŋ. A ko saayibolu ye, muŋ ne ali be deeriŋ, jinnoolu la jaabiroo be taata ali taa ti. ما قرأت عليهم هذه الآية من مرة. Kiilaa ko ɲiŋ Ar-Rahman aayoo, kiliŋ wo kiliŋ, a maŋ a karaŋ jinnoolu ma. فبأي آلاء ربكما تكذبان, niŋ a ko ate jinne niŋ hadamadiŋ, ali fuloo la Maariyo la neema jumaa ali be meŋ faniŋyandi la? إلا قالوا, fo jinnoolu ye a fo ko, ولا بشيء من نعمة ربنا نكذب فلك الحمد. Kana suuroo ɲiŋ, niŋ i ye ɲiŋ daaboo fo ɲaŋ niŋ ka ɲiŋ futa, i ɲanta ɲiŋ fo la, niŋ فبأي آلاء futa wo dandi. Jinnoolu si a fo a ye ko, ولا بشيء, feŋ te keeriŋ, من ربك, من نعمة, i la neemoo to, ربنا, Maariyo, نكذب, n si meŋ faniŋyandi. فلك الحمد, tendoo be. ولا بشيء من نعمة ربك نكذب ولك الحمد. Feŋ te keeriŋ Maari Ala, i la neemoo to, n si meŋ faniŋyandi. Jinnoolu ka tu kiilaa jaabi la ɲiŋ na, fo suuroo banta karaŋ. Woto ɲiŋ suuroo ɲiŋ, niŋ i be a karaŋ na, aaya wo aaya niŋ i futata jee, niŋ i ye فبأي آلاء futa wo dandi, i ɲanta a jaabi la le. ولا بشيء من نعمة ربنا نكذب ولك الحمد. فلك الحمد, tentoo be Maari, i la neema kiliŋ te keeriŋ n si meŋ faniŋyandi, tentoo be. Haa. ولا بشيء من نعمة ربنا نكذب فلك الحمد. خلق الإنسان, ate le hadamadiŋ dadaa. N bemba Adama. من صلصال, ka bo banku jaaroo. A ko niŋ i ye a meŋ صلصال, طين يابس, potoo jaaroo. يسمع له صلصلة. I ka kumakaŋo moyi a ye. أي صوت, i ka kumakaŋo moyi jaa nukura niŋ i ye a konkoŋ. Potoo jaaroo niŋ i ye a konkoŋ. Biriki jaaroo. Koŋ, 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 i ka kumakaŋo moyi le. Hadamadiŋ fanku muŋ kuma tarata la sanji 40. A ye a niŋ a noonee, a kotoo sunkandi n ma sanji 40. A naata a jandi sanji 40, sanji 120, niyo naata naa duŋ m bemba Adama to. Wo sanji 120, wo le talaata hadamadiŋ fanaŋ na manii jiyo ti 40. A ye naa ke yeloo ti 40, yele kunturoo ti 40, wo koolaa a ye naa ke sukundiŋo ti 40, tili 120. Niyo ye naa duŋ a to. Min salsalin, ka bo kotoo jaaroo to, kal fakhari, i si a fo ko potoo tabiriŋ. Wa khalaqal janna, a ye jinnoolu dadaa, jinnoolu faa Ibliisa wo dadaa, min marijin, ka bo maloolu to, min nar, meŋ bota kimaa maloo to. Kimaa wiji wijoo. A ko, lahamuhal khalis min ad-dukhan. Kimaa niŋ i ye a mala, maloo meŋ be koyiriŋ siisii maŋ tara jee, i ka a fo le marij. Jinnoolu dadaata kimaa le to. Wani Ibliisa kaafiyaata. A ko a ye khalaqtani min narin, i ye nte dadaa kimaa le to. Wa khalaqtahu min tin, i ye Adama dadaa potoo sunkandiŋo to. Kimaa mu koyoo le ti. Potoo duŋ be findiŋ ne sunkandiŋ, wo to nte fisaata Adama ti. Fo waroo maŋ meeta. Alaa fo a fisaata Adama ti. I toomaa, wo le ɲiŋ masiiboo bee saabu a ma. Moo kana i faŋ fisandi moo ti. Haa. Fatukadhibani, ali be fenendiroo ke la, bi ayyi ala'i rabbikuma, ali fuloo Maariyo la neema joŋ kiliŋ na, atelu jinna niŋ hadamadiŋ. Ali be ali fuloo Maariyo la neema joŋ faɲandi la? Ala ye neema meŋ ke, joŋ si balaŋ noo ka a fo a maŋ i dadaa? I faa Adama dadaata, joŋ ye a dadaa? Ala. Jinnoolu faa, jumaa le ye a dadaa? Ala. Jumaa si wo faɲandi noo? Wala bi shay'in min ni'amika rabbuna nukadhibu, falakal hamdu. Rabbul mashriqayni. Ate le mu tiloo boolulaa fuloo Maariyo ti. I ye a loŋ sanjaanoo waatoo, niŋ i ye tiloo juubee a ka bo daameŋ, aniŋ tilikandoo waatoo a ka bo daameŋ, i maŋ ke kiliŋ ti. Haa. Mashriqa shita'i wa mashriqa sayfi. Sanjaanoo waatoo tiloo ka bo ɲaameŋ a ka ɲenkeleŋ. Tilikandoo waatoo a boolulaa ka tiliŋ ne, wala a bo tiloo boolulaa fuloo le ma. Sanjaani tumoo niŋ tilikandi tumoo. Wa rabbul maghribayni, aniŋ tiloo boyilaa fuloo Maariyo. Wo loŋ sanjaani tumoo tiloo ka boyi ɲaameŋ, aniŋ tilikandi waatoo a ka boyi ɲaameŋ, i ka bo ɲoo koto domandiŋ. Fatukadhibani, ali be faɲandiroo ke la, bi ayyi ala'i rabbikuma, ali fuloo Maariyo la neema joŋ kiliŋ na, atelu jinna niŋ hadamadiŋ. Wala bi shay'in min ni'amika rabbuna nukadhibu, falakal hamdu. Marajal bahrayni, ate le baa fuloo nakiɲoo bala. Koojiyo niŋ jiisee. Yaltaqiyani, ɲiŋ baa fuloo be nakiriŋ ɲoo bala le, i ka beŋ ɲaa la jeeroo to. Baynahuma barzakhun, bari naaniyo be i fuloo teema, frontière. Niŋ i taata baa fula beŋ, a be bankoo mennu kaŋ, niŋ i ye i buloo bula ɲiŋ jii doo kono, wo be kuniyaariŋ kati kookoo la. Niŋ i ye i bula ɲiŋ jii doo kono, wo be seyaariŋ. La yabghiyani, ɲiŋ jii fuloo buka ɲoo tooɲaa. Jiisee buka duŋ koojiyo kono, koojiyo buka duŋ jiisee kono. Ɲiŋ mu kaabaku baa le ti. Yewo meŋ ka baluu jiisee kono, niŋ a dunta koojiyo kono a ka faa. Koojiyo yewo, niŋ i ye a bula jiisee kono a ka faa. Bari i be nakiriŋ ɲoo le, i buka ɲaami. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhibani. Jinna niŋ hadamadiŋ, ali fuloo Maariyo la neema joŋ kiliŋ ne mu, ali be meŋ faɲandi la? Wala bi shay'in min ni'amika rabbuna nukadhibu, falakal hamdu. Yukhrijul lu'lu'a, Ala ka luuluwo funtindi, minhuma, ka bo ɲiŋ baa fuloo kono, koojiyo niŋ jiisee. Wal marjanu, aniŋ marjaanoo. Luulu meseŋolu niŋ luulu wuleŋolu. Fatukadhibani, ali be fenendiroo ke la, jinna niŋ hadamadiŋ, bi ayyi ala'i rabbikuma, ali fuloo Maariyo la neema joŋ kiliŋ na de? Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukadhibu, falakal hamdu. Wa lahul jawari, kuluŋolu be Ala ye, al munsha'atu, Ala ye kuluŋ mennu daa, i ye i folondi, fil bahri, baa kono, i be taama la. Kal a'lami, i si a fo konko baa. Batoo doolu be jee, wolu jaŋata konkoo ti le. Haa? Batoo doolu étagement le mu. Fatukadhibani, jinna niŋ hadamadiŋ, ali be fenendiroo ke la, bi ayyi ala'i rabbikuma, ali fuloo Maariyo la neema joŋ kiliŋ na de? Kullu man, daafeŋ wo daafeŋ, alayha, niŋ a be bankoo ɲiŋ kaŋ, fanin, a bee be baŋ na le. I ko biriŋ Ala ye ɲiŋ fo doroŋ, mennu maŋ tara bankoo kaŋ, wolu ko, hee, ntelu dahaata le, Ala maŋ ntelu fo, ntelu te faa la. A naata a fo kullu nafsin za'iqatul mawt. Niilamaa bee be saayaa nene la le. Silaŋ, feŋ feŋ niŋ niyo be a to, jinne niŋ malayika niŋ hadamadiŋo, bee ye a loŋ ko a be faa la. Niyo te mennu to, saŋo niŋ bankoo, wolu kontaanta. Ko i ye a fo ntelu daa maŋ tara jee. A naata a fo kullu shay'in halikun illa wajhahu lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Feŋo bee be halaki la, feŋo bee be baŋ na, fo Ala la mansayaa jaato, wo le be tu la. Biriŋ wo fo doroŋ bee suunuta. Kullu man, feŋ wo feŋ niŋ alayha, niŋ a be bankoo kaŋ, fanin, a bee be baŋ na le. Wa yabqa wajhu rabbika, Muhammadu, i Maariyo jaato le be tu la. Zul jalali, ate mu kallankeyaa Maariyo ti, wal ikrami, aniŋ buuɲaa Maariyo. Fatukadhdhibani, jinne niŋ hadamadiŋ, ali fuloo Maarii la neema joŋ kiliŋ ne mu ali be meŋ faniyaandi la? Bi ayyi ala'i rabbikuma, ali fuloo Maarii la neema joŋ kiliŋ ne mu, tukadhdhibani, ali be meŋ faniyaandi la de? Wala bi shay'in min ni'mati rabbina nukadhdhibu, falakal hamdu. Yas'aluhuma. Haa. Feŋo bee be ate Ala ɲininkaa la ka a daani, fi samawati, meŋ be sanfata woroolu kono, wal ardi, meŋ be bonfata woroolu kono. Daafeŋo bee ka harijee ɲini ate bulu, bee ka junuubu kafaroo ɲini ate bulu. Kulla yawmin, luŋ wo luŋ, huwa, ate Ala Taala, fi sha'nin, a be kuuɲaa doo to, luŋ wo luŋ a be kuu doo to, luŋ wo luŋ a si moo doo balundi, luŋ wo luŋ a si moo doo faa. I si a moyi kaari la musoo wuluuta, kaari banta. Kaari fuwaariyaata, kaari la naafuloo bee kasaara. Kaari keta mansa ti, kaari jiita mansayaa la. Luŋ wo luŋ i ka ɲiŋ ne moyi. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, jinne niŋ hadamadiŋ, ali fuloo Maarii la neema joŋ kiliŋ mu, tukadhdhibani, ali be meŋ faniyaandi la? Wala bi shay'in min ni'mati rabbina nukadhdhibu, falakal hamdu. Sanafrugu, Ala ko m bi naa kere kere ke la, lakum, ali ye, ayyuha thaqalani, atelu bankoo kuliyandirilaŋ fuloo. Niŋ i ye a moyi thaqalani, jinnoo niŋ hadamadiŋ, jinnu wal insu. Al insu wal jinnu. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, jinne niŋ hadamadiŋ, ali fuloo Maarii la neema joŋ kiliŋ ne mu, tukadhdhibani, ali be meŋ faniyaandi la? Ya ma'sharal jinni, atelu jinnoolu jamaa, wal insi, aniŋ hadamadiŋolu jamaa. In istata'tum, niŋ ali ye ɲiŋ noo, an tanfudhu, ka ali funti, min aqtari samawati, ka bo sanfatoo karoolu to, wal ardi, aniŋ bankoo karoolu, fanfudhu, ali funti ko. Baawo ali ko ali maŋ lafi Ala la, atelu mu kaafiri. Woto ali bo Ala la saŋo niŋ bankoo koto. Ali taa dulaa doo to meŋ te saŋo niŋ bankoo koto ti. La tanfudhuna, ali te funti noo la. Illa bi sultanin, fo daliiloo, fo semboo. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, jinne niŋ hadamadiŋ, ali fuloo Maarii la neema joŋ kiliŋ mu, tukadhdhibani, ali be meŋ faniyaandi la de? Yursilu, a si kimaa maloo bula, alaykum, ali ma, min narin, maloo meŋ be bo la kimaa bala. I ye a loŋ maloo ka bo kimaa le bala. Mali senoo, a ka siisiyoo le foloo ka kayi naama la. Wa nuhasun, aniŋ siisiyoo meŋ ŋa a loŋ ko kimaa mala te a kono. Siisi kuda, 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 kuda. Fala tantasirani, ali te ali faŋ bali noo la, ali te ali faŋ kumandi noo la ka bo a ma, Ala si ali samba ka samba sambira. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, jinne niŋ hadamadiŋ, ali fuloo Maarii la neema joŋ kiliŋ ne mu, tukadhdhibani, ali be meŋ faniyaandi la de? Wala bi shay'in min ni'mati rabbina nukadhdhibu, falakal hamdu. Fa idha anshaqqat as-sama'u, niŋ saŋo faranfaranta. Fa kanat, a keta, wardatan, yiri firi, i ko yiri firi wuleŋ, kaddihani, i si a fo bulu wuleŋ, al adimul ahmar, ala khilafil ahdi. I si a fo buloo meŋ be wuleriŋ. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, jinne niŋ hadamadiŋ, ali fuloo Maarii la neema joŋ kiliŋ mu, tukadhdhibani, ali be meŋ faniyaandi la de? Wala bi shay'in min ni'mati rabbina nukadhdhibu, falakal hamdu. Fa yawma'idhin, wo luŋ, la yus'alu insun, i te hadamadiŋ ɲininkaa la, an dhanbihi, a junuboo ma. Wala jannun, i te jinne kiliŋ fanaŋ ɲininkaa la a maariyo la, a la junuboo la. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, jinne niŋ hadamadiŋ, ali fuloo Maarii la neema joŋ kiliŋ ne mu, tukadhdhibani, ali be meŋ faniyaandi la? Wala bi shay'in min ni'mati rabbina nukadhdhibu, falakal hamdu. Manjanfoo. Yu'raful mujrimuna, a ko i ka moo kuruŋ suutee, bi simahum, i taamanseeroo la de. Moo kuruŋ a taamanseeroo i ka a loŋ wo le la. Fa yu'khadhu, i si moo kuruŋ muta bin nawasi, i fondaa turoolu la, wal aqdam, aniŋ siŋ jamboolu. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, jinne niŋ hadamadiŋ, ali fuloo Maarii la neema joŋ kiliŋ ne mu, tukadhdhibani, ali be meŋ faniyaandi la de? Wala bi shay'in min ni'mati rabbina nukadhdhibu, falakal hamdu. Hadhihi jahannam, ɲiŋ jahannamoo. Allati, wo le mu jahannamoo, yukadhdhibul mujrimuna, kaafiroolu, moo kuruŋolu be faniyandiroo ke kaŋ, biha, jahannamoo meŋ na. Yatufuna, i be muruŋ-muruŋ na, baynaha, jahannamoo teema, wa bayna hamimin, aniŋ jii kandi miŋo teema. Anin, meŋ na kandoo be koleyaariŋ, shadidil harara, kandoo meŋ ŋa a loŋ ko niŋ i ye a miŋ, a ka nuŋo bee kuntu, a ka kono feŋo bee kuntu. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, jinne niŋ hadamadiŋ, ali fuloo Maarii la neema joŋ kiliŋ mu, tukadhdhibani, ali be meŋ faniyaandi la de? Wala bi shay'in min ni'mati rabbina nukadhdhibu, falakal hamdu. Wa liman, ɲiŋ be moo yeŋ, wo jannatani, arijanna fula, liman, wo moo ye, khafa, meŋ silanta, maqama rabbihi, loolaa maariyo ɲaatiliŋo la. Moo meŋ silanta puru i niŋ Ala be ɲoo je la alikiyama, a be kontiboo la. I ye Ala soosoo tu jee, arijanna fula i be wo le soto la. Kaafiroolu minnu ye a loŋ ko, kaafiroo arijanna be a bulu, jahannama be a bulu. Niŋ kaafiroo taata jahannama se, i maŋ a je i ko a ye yawmu taghabun, ka ɲoo ketu. Kaafiroo niŋ a kaafirita a taata jahannama, a la arijanna meŋ ɲanta arijanna ko misilimoo le be wo taa la. Misilimoo fanaŋ niŋ a keta misilimoo ti silaŋ, a la jahannama duŋ boyi la, a la jahannama suwo, kaafiroo le be wo taa la. Ɲoo la koridaa ka taa ɲoo bulu. Qur'aana ka a fo jannatani, janna fula, arijanna fula. Liman, wo moo ye, khafa, meŋ silanta, maqama rabbihi, loolaa maariyo ɲaatiliŋo la. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, ali fuloo Maarii la neema joŋ kiliŋ ne mu, tukadhdhibani, ali be meŋ faniyaandi la? Wala bi shay'in min ni'mati rabbina nukadhdhibu, falakal hamdu. Zawata afnani. Zawata afnani, a ko meŋ keta yiribulu dunkeelu ti. Yiribulu jamaalu. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, jinne niŋ hadamadiŋ, ali fuloo Maarii la neema joŋ kiliŋ ne mu, tukadhdhibani, ali be meŋ faniyaandi la de? Fihima aynani, jii ɲaa fula be arijannoo kono, tajriyani, wolu be bori la doroŋ. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, jinne niŋ hadamadiŋ, ali fuloo Maarii la neema joŋ kiliŋ ne mu, tukadhdhibani, ali be meŋ faniyaandi la de? Fihima min kulli fakihati, yiridiŋo bee be wo arijannoo kono. Zawjani, fasoŋ fula, yiridiŋ wo yiridiŋ, yiridiŋ keroo, yiridiŋ jaaroo, aniŋ yiridiŋ kuniyaariŋ, aniŋ yiridiŋ timiyaariŋ. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, jinne niŋ hadamadiŋ, ali fuloo Maarii la neema joŋ kiliŋ ne mu, tukadhdhibani, ali be meŋ faniyaandi la de? Wo le a be seyi miŋ neema ko ربنا نكذب فلك الحمد. متكئين. A ko i be tara nuŋ konsooriŋ, i be neemariŋ, على فرش, laaraŋ kaŋ, بطائنها, wo laaraŋo kono, من إستبرق, diwaaji fani kumuɲaa le mu, kumuɲaariŋ le mu. وجنى, aniŋ ka katiroo ke الجنتين, yiridiŋ fuloo, yiridiŋolu la, دان, meŋ be sutiyaariŋ. Niŋ i be siiriŋ, a be beŋ i daama. Niŋ i be looriŋ, a be beŋ i daama. Niŋ i be laariŋ, a be beŋ i daama. Duniyaa yiridiŋo fo i ye wuli, i ye i buloo saba noo. Arijana i be ke i buloo saba. Niŋ i be looriŋ, i te jimi la i ye a tomboŋ, a te tara tembendi i daa la. Niŋ i be siiriŋ fanaŋ, i te kuŋ wuli, i te kuŋ jimi la, a be tembendi i daa la. Niŋ i be laariŋ fanaŋ, a be tembendi i daa kono. Wo le mu دان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Jinne niŋ hadamadiŋ, ali fuloo Maari la neema joŋ kiliŋ mu, ali be meŋ fonnendi la. Wo le a be seyi miŋ neema ko ربنا نكذب فلك الحمد. فيهن قاصرات. Musu kuntu sutiyaariŋolu, mennu ye a loŋ ko قاصرات, mennu ye a loŋ kuntu sare bo arijanoo kono. Wolu buka kee koteŋ juubee keemaa le koolaa. لم يطمثهن إنس. Hadamadiŋ nene maŋ wo musoolu futuu, arijana foloo musoolu be jee le, Ala ye wolu daa arijana kono, wolu nene maŋ naa duniyaa to. قبلهم, i keemaa foloolu ɲaato, ولا جان, jinne nene maŋ i futuu. فبأي آلاء ربكما, jinne niŋ hadamadiŋ, ali fuloo Maari la neema joŋ kiliŋ ne mu, تكذبان, ali be meŋ fonnendi la. Wo le a be seyi miŋ neema ko ربنا نكذب فلك الحمد. كأنهن, i si a fo arijana foloo musoolu, الياقوت, luuluwo le mu ti. والمرجان, aniŋ marjaanoo, luulu meseŋo meŋ be koyiriŋ lewo. فبأي آلاء ربكما, jinne niŋ hadamadiŋ, ali fuloo Maari la neema joŋ kiliŋ mu, تكذبان, ali be meŋ fonnendi la de. هل جزاء الإحسان, fo ɲiiɲaa sara mu feŋ ne ti baŋ? إلا الإحسان, fo ɲiiɲaa, ɲiiɲaa joŋ mu ɲiiɲaa le ti. Niŋ i ye ɲiiɲaa ke, i be arijana le soto la. فبأي آلاء ربكما, jinne niŋ hadamadiŋ, ali fuloo Maari la neema joŋ kiliŋ mu, تكذبان, ali be meŋ fonnendi la. Wo le a be seyi miŋ neema ko ربنا نكذب فلك الحمد. ومن دونهما جنتان, arijanna fula be wolu fanalu koto. فبأي آلاء ربكما. Jinne niŋ hadamadiŋ, ali fuloo Maari la neema joŋ kiliŋ mu, تكذبان, ali be meŋ fonnendi la de. Wo le a be seyi miŋ neema ko ربنا نكذب فلك الحمد. مدهامتان. Wolu be fuloo be findiŋ ne. Niŋ i ye a je a ko jee be findiŋ, gaadinoo niŋ a be suturiŋ, fitoolu be kereyaariŋ, yiroo be dindiŋ. Jee keta dibiriŋ ne. Wo maŋ ke duniyaa diboo ti de. فبأي آلاء ربكما, jinne niŋ hadamadiŋ, ali fuloo Maari la neema joŋ kiliŋ mu, تكذبان, ali be meŋ fonnendi la. Wo le a be seyi miŋ neema ko ربنا نكذب فلك الحمد. فيهما عينان, jii ɲaa fula be jee. نضاختان, wo jii ɲaa fuloo be bori la doroŋ, a buka kuntu. Ka a fo haa, saayiŋ samaa jiyo kuntuta, walla saayiŋ daloolu jaata le. Arijana daloo be bori la doroŋ, samaa te kandi. فبأي آلاء ربكما, jinne niŋ hadamadiŋ, ali fuloo Maari la neema joŋ kiliŋ mu, تكذبان, ali be meŋ fonnendi la. Wo le a be seyi miŋ neema ko ربنا نكذب فلك الحمد. فيهما فاكهة, yiridiŋolu be arijana kono, ونخل, aniŋ tamareelu, ورمان, aniŋ pomoolu. فبأي آلاء ربكما, jinne niŋ hadamadiŋ, ali fuloo Maari la neema joŋ kiliŋ mu, تكذبان, ali be meŋ fonnendi la de. فيهن خيرات, khayra jamaa be arijana kono, حسان, mennu be ɲiiɲaariŋ de. فبأي آلاء ربكما, jinne niŋ hadamadiŋ, ali fuloo Maari la neema joŋ kiliŋ mu, تكذبان, ali be meŋ fonnendi la de. حور, horo musoolu le mu ti, mennu ye a loŋ ko i ɲaalu be findiŋ. Niŋ i ye a meŋ حور, ɲaa kono finmaa ɲiŋ be findiŋ, kulu, kulu, kulu. Koyimaa be koyiriŋ lewo, hani wule wule maŋ tara jee. مقصورات, wolu be suturaariŋ doroŋ, i be kuntu sutiyaariŋ. I ɲaa te kee kotendi, keelu koolaa. في الخيام, tiriisoo kono, i ye a loŋ musoo fanaŋ, i ye a loŋ musoo meŋ ŋa a loŋ ko i te koolaa maŋ lafi moo la. Wo niŋ a ke ka ɲoo moyi le de. فبأي آلاء ربكما, jinne niŋ hadamadiŋ, ali fuloo Maari la neema joŋ kiliŋ mu, تكذبان, ali fuloo be meŋ fonnendi la de. Wo le a be seyi miŋ neema ko ربنا نكذب فلك الحمد. لم يطمثهن إنس, jinne moolu maŋ قبلهم i ɲaato, ولا جان, aniŋ jinne. Hadamadiŋ mee maa, jinne mee maa. فبأي آلاء ربكما, jinne niŋ hadamadiŋ, ali fuloo Maari la neema joŋ kiliŋ mu, تكذبان, ali fuloo be meŋ fonnendi la de. Wo le a be seyi miŋ neema ko ربنا نكذب فلك الحمد. متكئين, i keta nuŋ konsooraalu ti, على رفرف, fene feŋolu kaŋ, tapeelu niŋ darapoolu, خضر, mennu be jamba kereyaariŋ. A darapoolu niŋ a kulaaru, i si darapo 70 laa laaraŋ kaŋ, meŋ be koto, a la ɲiiɲaa si funti. وعبقري, aniŋ abqari faanoolu, dibaaji faanoolu, حسان, mennu be ɲiiɲaariŋ, tapeelu be feneriŋ jee. فبأي آلاء ربكما, jinne niŋ hadamadiŋ, ali fuloo Maari la neema joŋ kiliŋ mu, تكذبان, ali be meŋ fonnendi la. Wo le a be seyi miŋ neema ko ربنا نكذب فلك الحمد. تبارك اسم ربك. Muhammadu, i Maariyo too warata. ذي الجلال, kallankeyaa Maariyo. والإكرام, aniŋ buuɲaa Maariyo. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين. Meŋ fota masuuru, Ala maa barajoo sabati la. Hatoo keta meŋ na, Ala maa junuboo kafari la. Ala yaamaroo, Ala mu kili a baara la ti. Ala fasandiroo, Ala mu kili a be a tu la ti. Feŋ feŋ naa fukuri, Ala moo sabati sono meŋ, feŋ feŋ naa maŋ ko, Ala moo tutu la sono meŋ kono. Ala yaamaroo, kumakando kibaari, Ala mbaarandi la, kumakando kibaari, Ala kana mbaarandi, Ala kana fondo. وما ذلك على الله بعزيز. اللهم صل على محمد.